ɣer berra, ad nerr tilisa, i uɛdaw ad iwexxer. Ihi tura, ad wen-d-awiɣ taɣect tamaynut. Iminigen, les migrants, aql-aɣ akk d iminigen. Lameɛna teḍra twaɣit dernièrement di tmurt. Ḍrant twaɣiyin déjà, mais tawaɣit i yeḍran deg At Wasif, d ayen i ɣ-yenɣan, d ayen i ɣ-ijerḥen ulawen, d ayen i ɣ-isḥeznen. Donc, taɣect-agi qqareɣ-as Iminigen, c'est un hommage i yiminigen, ugad i yemmuten akk fell-asen yeɛfu Rebbi, ugad i d-izgaren.